Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аҟәа араион Гәыма ақыҭан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ахархәарахь ирыҭан аӡфымца станциа. Ари ахҭыс иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аминистрцәа, афымца нхамҩа ахаҭарнакцәа, аинвесторцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа араион аҿтәи аӡфымца станциа аргылара хацыркын 1938 шықәсазы, иагьхыркәшан 1948 шықәса анҵәамҭазы. Раԥхьатәи аамҭақәа рзы иара амчхара рызхон аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони рҿы инхоз ауааԥсыра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аӡфымца станциа аус ауӡомызт. Акәша-мыкәша аҳәира гылеит, ибжьысит агрегатқәеи егьырҭ амыругақәеи. Иара аиҭашьақәыргылара инапы алаикит Резо Занҭариа, Урыстәылатәи аинвестор Владимир Апухтин ицхыраарала. Иахьа аӡфымца станциа ахархәарахь ирырҭон. Ацаха ҟаԥшь хырҵәеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи аӡфымца станциа адиректор хада Владимир Апухтини. Анаҩс аӡфымца станциа атехникатә директор Резо Занҭариа аҳәынҭқарра ахадеи аиҳабыреи ирзеиҭеиҳәеит астанциа аусура шеиҿкаау. Ахыбра аҩныҵҟа иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа. Астанциаҿ иҟоуп 2018 шықәсазы иқәдыргылаз иҿыцу агрегатқәа хԥа. Аԥсны Ахада иҳәеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа рыцҵара шаҭаху ареспубликаҿы. Сегодня то, что мы видим, это далеко отличающееся от того, что было даже в советские времена. Это уже современное совершенно оборудование, начало положенных таких работ. Пока есть ИнгурГЭС, и то, что даёт ИнгурГЭС, это то, чем пользуется наше население. Но не дать возможности развиваться и этому направлению деятельности, тем более, что мы говорим, что нам нужно переходить на работы малых ГЭС. Мы вчера и позавчера проговаривали возможность реанимации четырёх этих перепадных станций. Если готовность будет людей включиться в эти процессы, то государство должно рассмотреть и такую возможность. Резо Занҭариа далацәажәеит аӡфымца станциа амчхара зеиԥшроу атәы. Мощность станции суммарно составляет 19,6 мегаватт. Перепад воды, так называемый, 220 метров. Водоизмещение плотины 70 тысяч кубов воды. Она является суточного регулирования, которое даёт возможность в пиковые часы принять нагрузку максимально до 19 мегаватт, что даст возможность сегодня в пиковые часы, когда у нас вечерние, ночные, дневные провалы, поддерживать реактивную мощность. Аӡфымца станциа хахьоуп аӡҭачқәа ахьыҟоу, дара аноурыжьлак агрегатқәа аусура иалагоит. Резо Занҭариа астанциа аусура алагара иалахәыз инарҭбаан ирзеиҭеиҳәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуаз атәы. Аслаидқәа рҟны иубон еилаҳахьаз ахыбра ҿыцны ишышьақәыргылаз. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынба аӡфымца станциа еиҭашьақәзыргылаз иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусурақәа ишрыцҵатәу. Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи Аҟәатәи аӡфымца станциа адиректор хада Владимир Апухтини аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит аҳәынҭқарратә наплакы қьырала аинвесторцәа ишырго азы. Аӡфымца станциа аусура иалаиргеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҟны мҽхакы ҭбаала имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны аӡфымца станциа еиԥымкрада аус ауратәы ишеиҭашьақәыргылоу. Гәыматәи аӡфымца станциаҿы еснагь аус руеит 15-ҩык инарыцны аҟазацәа. Дара ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны иҳәаақәырҵоит астанциа аусура. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥынчкәын 20 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара аусбарҭа аусзуҩцәа рымш азгәарҭоит. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи аветеранцәеи рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәара шәнапы иануп атәыла амилаҭтә интересқәеи ауааԥсыреи урҭ рзинқәеи рхақәиҭреи рыхьчара. Шәара шәзанааҭтә зыҟаҵареи шәҭакԥхықәреи акыр иахьыԥшуп аҳәынҭқарра аҳаҭыр ауаажәлар аҿы аҭышәынтәалара ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Агәрагарагьы ааирԥшит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы ламыс цқьала ишахәҭоу рырратә уалԥшьа нарыгӡалап ҳәа. Оксфордтәи Таун-Холл аҟны ԥхынҷкәын 18 рзы имҩаԥысит 2018 шықәсазтәи Академиатә Еидгыла асаммит. Уи аҟны Алеко Гәарамиа ианашьан ҳаҭыр зқәу апрофессор идиплом. Ацеремониа иалахәын Академиатә Еидгыла алахәылацәа, ҳаҭыр зқәу апрофессорцәа, аректорцәа. Уи иалахәыз аҳамҭақәа ранашьеит Питер Томпсон. Аидгылара аӡбамҭала ари ахьӡ ранашьан 13-ҩык аҵарауаа. Оксфордтәи Академиатә Еидгыла аԥҵан 2014 шықәсазы Европа аректорцәа рклуб ашьаҭала, Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аҳәынҭқарратә еилазаара аԥшьгарала. Аидгыла иалоуп адунеи иналукааша ауниверситетқәа 150 инареиҳаны. Алеко Гәарамиа ари аклуб далоуп 2005 шықәса раахыс. Изныкымкәа иҽалаирхәхьеит Великобританиа аклуб аилатәарақәа рҟны. Уажәазы иара хаҭала аҽалархәра илымшеит, аха аԥҵаратә документқәа напы аҵаҩра азин лиҭеит Оксфорд инхо ҳџьынџьуаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа Илона Гамисониа. Лара ҳаилатәараҿы дықәгыланы еиҭалҳәеит ҳуниверситет аусуратәы. Оксфордтәи аидгылара рыцклаԥшуеит иара иалоу ауниверситетқәа рыҭҵааратә усумҭақәа, насгьы урҭ ауниверситетқәа рректорцәа аҭҵаарадырраҿы рлагала. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартуп Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа лиубилеи иазку афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи ашҟа имҩахыҵит лара лҟазара абзиабаҩцәа. Ацәыргақәҵаҟынтәи Нал Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭа. Зыԥсҭазаара зегь аԥсуа сцена иазызкыз, зҟазара ҳаракы ахәаԥшцәа хнаххьоу Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа иаԥылҵахьеит 70 инареиҳаны ҟазшьала еиԥшым, хашҭра зқәым ахаҿсахьақәа, итрагедиатәу инаркны агротесктә комедиатә аҟынӡа. Софа Агәмааԥҳа лбаҩхатәра иабзоураны иналагӡахьоу арольқәа ахәаԥшцәа аӡәырҩы ҳаршанхахьеит. Лнапы иҵылххьоу аспектакльқәа ҳаҭыр ду рзақәуп ахәаԥшцәа. Абри ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз еиҳау мал, еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Убри лара даԥсахеит. Сара изымбацт абриаҟара, араионқәа ҳрылсхьеит, ақыҭақәа ҳрылсхьеит, аиҳабацәа, аиҵбацәа рҟынӡагьы лыӡбахә змаҳац. Лыхьӡ анауҳәалакгьы рызегьы рқьышә аччаԥшь ықәлоит. Избанзар, ажәлар рыбзиабара лылаҵәеит. Уи еиҳау мал ыҟаӡам. Софа Хынтрыгә-иԥҳа дыршәактриса дуу, уи Аԥсны анҭыҵ аӡәгьы иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Гәык-ԥсыкала илзеиӷьасшьоит наҟ-наҟгьы ақәҿиара дуӡӡақәа, атеатр еиҿылкаазгьы, лара леиԥш ақәҿиарақәа роуа абас иҟазар сҭахуп. Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа лҟазара 60 шықәса раԥхьа иалагоит. Қарҭтәи атеатралтә институт қәҿиарала далганы, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аусура далагоит. Аамҭак азы Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа далгоит. Уи азанааҭ алагьы аус лухьан. 2014 шықәса инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿартә театр асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп. Сара аинститут саналгоз, дасу иамплуа ицҵаны доурыжьуан. Сара трагедийная актриса ҳауп сшоурыжьыз, аха нас атеатр аҿы санааи, акомедиахь арольқәа аԥсахрақәа рацәахеит, ҽакит, абарҭқәа зегьы ирыхҵәаны акомедиа сара ихсырҳаз аԥсуа театр аҿоуп. Акино ароль дуӡӡа сырҭар реиҳа епизодк атеатр аҿы сырҭар еиҳа еиӷьасшьоит. Сара стәы атеатр ауп. Ҳаблалқәа рацәоуп ҳаргьы, аха ишынаагӡоу уи сыздыруам, аха агәыӷра ҳамоуп ҳацәгьахарым ҳәа. Аӡәгьы дҳарԥхашьом, аӡәгьы ҳаицәахарым. Аҟазара аган рацәала иазнеиуа Софа Агәмааԥҳа иаԥылҵоит асценариақәа, иқәлыргылоит аспектакльқәа. Лнапы иҵыҵхьеит имаҷымкәа аиҭагақәа. Иара убас аԥсуа фильмқәа рҟны лыҽҭылххьеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лара лыбзоурала еиҿкаауп актиортә ҟазара аҟәша. Илааӡоит аԥсуа ҟазара уаҵәы амаҵ аӡәызуша аҿар. Уаҟа аҵара зҵо лыстудентцәа ажәа ԥхала илыхцәажәеит. Зегьы бзиа даҳбоит, ибзианы ҳлызныҟәоит, зны-зынла ҳанымӡырқәагьы ыҟоуп, аха ҳалычҳауеит. Сымчыбжь аспектакль мҩаԥысуеит, лара лхы ахьалалырхәо аспектакльқәагьы ыҟоуп, убарҭгьы ҳрыхәаԥшуеит, даараӡа бзиа ҳбоит. Лара, сгәаанагарала, абри аиумор иаҳа лыцааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп убас аспектакль «Кукла», убра лара ароль дахьыхәмаруа, убри даараӡа бзиа ҳбоит. Агәмааԥҳа илзааигәоу, лырҿиара бзиа избо, ҳаҭыр ду зқәылҵо лҩызцәа лҟазара ду ахәшьара арҭон ацәыргақәҵаҟны. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар лыхьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Азин сышәҭ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адныҳәалара атекст саԥхьарц. Аԥсны жәлар рартистка Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмааԥҳа шәахь. Ҳаҭыр зқәу Софа Хынтрыгә-иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиижьҭеи 80 шықәса аҵра, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр апрофессионалтә шьақәгылараҿы шәара иаанышәкылоит ҩашьара зқәым шәхатә ҭыԥ, шәбаҩхатәра, шәысценатә ҟазара, шәырҿиаратә ԥышәа ду, ахәшьара ҳарак аиухьеит ахәаԥшцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи рганахьала. Атеатр абзиабаҩцәа жәпаҩык ргәы иҭымҵуа иаанхеит хыԥхьаӡара рацәала шәара инашәыгӡахьоу арольқәа. Софа Хынтрыгә-иԥҳа илызкыз ацәыргақәҵа еиднакылеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иналагӡахьоу арольқәа рҿынтә афотосахьақәа. Урҭ усҟантәи аамҭақәа рахь ухьанарԥшуеит. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит «Абыжь ҿыцқәа» захьӡу авокалтә концерт. Уаҟа еиуеиԥшым амузыкатә жанрқәа рыла ашәақәа нарыгӡеит Урыстәылатәи апроект «Абыжь ҿыцқәа» алахәылацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз амузыка абзиабаҩцәа ҳамҭак ирзаҩызахаз ари аконцерт аҿы иқәгылеит хҩык Урыстәылатәи апроект «Абжь ҿыцқәа» алахәылацәа, авокалистцәа Павел Иванови, Игорь Милиукови, Иван Викулови иаздырхиаз аконцерттә программа шьақәгылан жанрла еиуеиԥшмыз ашәақәа рыла, урҭ зегьы артистцәа бжьыцқьала инарыгӡеит. Никто не знает, как мой путь одинок. Сквозь снег или ветер мне идти суждено. Урыстәылеи аҳәаанырцәи аконцертқәа мҩаԥызго ари апроект алахәылацәа аурысцәа рмилаҭтә культура еиԥш адунеи амузыкатә ҭынхагь цәырыргоит. Ашәаҳәаҩцәа есааира азыӡырҩцәа ирыдыргало арепертуар хадырҭәаауеит. Оперетта, мюзикл, мамзаргьы аурыс фольклор уҳәа рыбзиабаҩцәа ргәы иақәшәо ашәақәа ирзыӡырҩырц рылшоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа аринахысгьы реиҿкаара ргәы ишҭоу. Абас еиԥш иҟоу аконцертқәа лассы-лассы имҩаԥгазар бзиан Аԥсны, избан акәзар, ари аконцерт угәалаҟазаара шьҭызхуа концертуп, насгьы оперетта ҳазҿлымҳауп, ҳгәы иҭоуп наҟ-наҟ оперетта аханынтә аҵыхәанӡа адырбара аԥсуа ахәаԥшцәа. Убри азын иаҳҭахын игәаҳҭарц, ишԥарыдыркыло оперетта, амюзикл. Апроект «Абжь ҿыцқәа» авокалистцәа имҩаԥыргаз аконцерт информациатә спонсорс иаман амобилтә еимадара Аҟәафон. Уи ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ҳартистцәа инарыгӡаз ашәақәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ҳәа агәыӷра шрымоу. Ҳара иҳаӡбеит абри изы ибзиоу аконцерт ҳацхраарц. Москватәи аоперетта театр ашәаҳәаҩцәа инарызкӡоит зегь бзиа ирбо аопереттақәа. Ҳара ҳгәы иаанагоит абри изы аконцерт амузыка бзиа збо рзыҳәан даара ҳамҭа дууп, ргәаҿы иаанхоит ҳәа. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы иқәгылаз артистцәа Аԥсны изныкымкәа иаҭаахьеит, амузыка абзиабаҩцәа рзгьы аконцертқәа мҩаԥыргахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса раԥхьа НТВ аканал аҟны ицоз апроект «Супер» аҟны Аԥснынтәи аҭыԥҳа Валериа Адлеиԥҳа аиааира анылга, Аԥсны зегьы лыцгәырӷьон. Уи рыгәқәа хыҭ-хыҭуа иазыԥшын зегьы. Валериа иахьа лнапы злаку еилыркаарц «Ты супер» аҟынтәи иааит ателеканал НТВ аҭыхратә гәыԥ. Привет, меня зовут Валерия Адлейба. Валериа Адлеиба дхәыҷы аахыс ашәаҳәара бзиа илбеит, лхала лхы аус адылулон. Рҵаҩык иҿы авокал азы лҽазыҟалымҵацызт. Лера лажәақәа рыла, лара даараӡа лгәы иалоуп жәларбжьаратәи аконкурс Евровидение Аԥсны аҽаланархәыртә еиԥш алшара ахьыҟам. Илҭахуп мышкызны лара уаҟа Аԥсны ахьӡ ҭылгарц. Апроект «Ты супер» аҽалархәразы зықьҩык инареиҳаны арзаҳалқәа нарышьҭит, аха иалхыз 92-ҩык ракәын. Урҭ Урыстәылеи, Аԥсни, Азербаиџьани, Ермантәылеи, Белоруссиеи, Қырҭтәылеи, Нхыҵ Уаԥстәылеи, егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи абаҩхатәра злоу быжьба инаркны 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа ракәын. 2016 шықәса рзы ари апроект аҟны Валериа Адлеиԥҳа илгаз аиааира Аԥсны зегьы иаиааирахеит. Валерия Адлейба. Валерия Адлейба становится победителем первого сезона шоу «Ты супер!». Апроект «Ты супер» аҟны лиааира ашьҭахь Лера лыԥсҭазаара акыр аҽаԥсахит. Лара ааԥхьарақәа рацәаны илоуит еиуеиԥшым афестивальқәа рҟны ақәгыларазы. Иара убас аԥсуа телехәаԥшрахьы ааԥхьара лоуит Фатима Қәҭелиаԥҳа анапхгара ззылуа абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала еиҿкаау адырраҭара «Ахәыҷтәы жәабжьқәа» рахь. Шәара ижәбоит абра ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҟны. Астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Валериа Адлеиԥҳа, Денис Шамба. Фатима лажәақәа рыла, Лера даара абаҩхатәра злоу хәыҷуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны адырраҭара арҿиаратә гәыԥ дахәҭакны дҟалеит. Валериа, ҷыдала ҳлахцәажәозар, Валериа аус лыцура даара имариоуп. Уи асцена ду аҟныгьы аус лухьеит, аус лыдырулахьеит, иаҳҳәап, аԥсихологцәа аус лыдырулахьеит, асценаҟны аусушьа лзырҵо ауаа, абри зегь леилыхозар ҟалап, убри аҟынтә дзыԥхьаша, илҳәаша анлаҳҭалак, иаразнакала илыдкыланы, ҳара ишаҳҭахыҵәҟьо убас лхы аалырԥшуеит. Валериа илҭахны дҟалозар, ҳара есымшагьы аус лыцҳаур ҳҭахуп. Апроект «Ты супер» аиҿкааҩцәа иара анхыркәшахалак ашьҭахьгьы уи иалахәыз ахәыҷқәа рырҿиаратә мҩа иацклаԥшуеит. Иахьагьы урҭ Аԥсныҟа иааит Лера лнапы злаку еилыркаарц, лырҿиаратә мҩа иазкны адырраҭара аздырхиарц. Ни одного участника не оставляем после финала, потому что нам всегда интересно, и мы с большим удовольствием следим за их дальнейшей судьбой, за тем, как они развиваются, что они делают, каких успехов добиваются. Просто Лера для нас, во-первых, это солнце. Ну, прям абсолютное. Абсолютное, тёплое, прекрасное, открытая, любимая девочка. И Лера в плане какого-то развития разностороннего, она, конечно, ушла много дальше остальных участников, потому что её подхватили, её заметили, на неё обратили внимание, у неё масса каких-то социальных проектов, она занимается музыкой, она занимается вокалом, она работает на телевидении, ведёт эту детскую программу на родном, причём, языке, и это безумно круто, правда. Нам всегда интересно, мы очень гордимся Лерой в первую очередь. Лера Адлеиԥҳа лхаҭа лакәзар, асценаҿ ақәгылара ԥышәа ду шлымоугьы, даара иԥхашьаԥхаҵо иааӡоу, ауаҩы изааигәоу шлакәу убоит. Уи иаҳзеиҭалҳәеит лыԥсҭазаара зегьы амузыка иадылҳәаларц лгәы ишҭоу, лнапы злаку аус даараӡа бзиа ишылбо. Сара «Ты супер» аҟынтәи санааи, Фатима ахәыҷтәы дырраҭара амҩаԥгара уахь саалыԥхьеит. Сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, исгәаԥхеит. Ари адырраҭара амҩаԥгара сара абызшәа аҟны исыхәеит. Сара ахәыҷтәы жәабжьқәа рыдагьы еиуеиԥшым апроектқәа Урыстәыла саарыԥхьоит. Аԥхьара ансырҭо мап скӡом, аԥхьара ансырҭо схы аласырхәуеит. Ҳгәы иаанагоит ас еиԥш ган рацәала абаҩхатәра злоу аҭыԥҳа ԥхьаҟа изныкымкәа Аԥсны ахьӡ ҭылгап ҳәа, ҳаргьы илзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Наала Қаҩԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла шамахамзар ақәа леиӡом, уахынла маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 4-10, ҽынла 10-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иацәымган.